kufika upande mwingine wa studio. Karibu sana Bishop. Mie mno sana Reverend. Asante sana. Nyasaye tiga agoseseni asema mbie yaiga. Ono bunarendere enchira ya botambe timanye tingana kyo latebo mutinyoyo ngakiro cyo mwako yogoska. Nyasaye no muya. Kiagara otoiro moyo nando otolendire buya mwikatwe ikiri tukeriga. Nando goja se studio yeito ya Ndisi TV. Karibu sana sifade yo muligereria nabogo totebyeria tari ago totebyese kwarure mambi yabono nande kisha badao topere otoira silingana ilinya saya kwaliganiria singe encho yaite mambi yabono na won situnyaro ko batokoseseniwe. Karibu sana. Asante sana buya mono moralia oito bifon singe encho yeli bageliga. Oyole amona inwe ase mambi yabono no mubasta Stephen Mogere aroli nigo ndo mubasta bwe kanisa ya itekoro kwa eroga PH Church eyere asomo baga ogusi amona bogere tigangire nilingambu ya mono naenda senge ncheli bageriga asenge ncho studio ito ya Ndisi TV yaranga nerebuya nyoreli bagalinga buneliga nyale gusanga amona inwe lingana Nyasaye. Nyuma ntarasanga lingana Nyasaye nabona aleko ni tusabe elinde tubolie omonene Nyasaye anyale gotora aselingana lya mambi yabono tiga tusabe monene Nyasaye nakobakire ekyayaro le Nyasaye bwo kumya yo watongete igoro nense Nyasaye na into watotonga tugatubeka emeyo boyiko bwense yiga ugaturubireria ons ayatugana irigo korekere tuli moyo nande wikali tukuri oranya ko turangeria kurwo meyo boyiko bwense yiga bone mambie yiga na chira sobusi bwao ngosabanga kerto gusangalizana lyao omonene Nyasaye okwana mona intwe kwana nabali mme ya Kenya nabali siko ya Kenya abako igumuno yo itubweke gusi elinde go moeli bwelingana eliga abange nabanyole banyolero goseni gwakoyetera serie taliao tio wanja kwa okoleke kiana sabira makena serie tare Yesu oyoro motoli ito amen. Basi ase mambi yabono ningane toigore ase Biblia ase gitabu kiabagambi isano nemo ninsome 10 nemo goika 14 lingana lyo monene Nyasaye nigo ligoteba iga eliomo malaika bwo monene agacha agaikaransa inse yomote onga buna omotontera agwo Ofra oyo olenge oyo ashi omonto bwe amate ya Bieseri Gideoni omumuroye niga alenge kora engano ase ekemitero kie divai elinda abamediani tibaye nyora omumalaika bwo monene akamoorokera agwo akamotebya omonene nigo ale amonaye ayo omuntu omolemu asokurwana esegi 13 Gideoni agakwana nere agateba ayo monenone onyo monenora mona intwe na ase kirende aya onsi atonyolire naenda gokora kwaye wechinguru ng'aikole kolie chisokoro cheito chiatotebetie ng'a omonene nere otorusetie Misiri nabona omonene otwangire na gotobeka asa amaboko abamediani 14 elio monene akeonchora gochia asare akamotebya genda nechinguru echi chiao otoria abaisiraeli korwa asa amaboko abamediani inche ninche nkogotoma tigamete 15 Gideoni akamoboria omonenone nakinda akole mbatolie abaisiraeli amate yane nigoere nke kobwachi amate chinde chegesa kukia Manase nase nyumba ya tata inje tindi omonto omanyekanete omone nase riko lyaye lingana nataka okwanera sema
na bera atoke na yoromoke ase nkaya ino kolene Nyasaye na atate okole mirimo naye ase mambi ya bono. Lingana na bere gosoma ase mambi ya bono nelingana ekero kubwati omugano oyo iga igokonyora ng'abana ba Israeli nonya Nyasaye okorete ebikore binene ase amagima abo kubarusha ase ense ya Misiri ebiro n'ebiro ngoika barenge beba inga Nyasaye oyo iga nero ubarusirie ase emechando emenge. Biblia egoteba osome isano n'emige yemo ng'aba Isiraeli abaiga bagakora ebibe ase obosibwa omonene. Ekero Abaisiraeli aba bakora ebibe omonene Nyasaye akagechiwa amo na barabwo. Ekero agechiwa akabatumira Abamediani. Abamediani aba bakaba bakubasumbwa mono. Abamediani abaiga igo barenga abanyanguru kubwa abana ba Israeli. Koko ene tagosoma mangana aya igagoteba nga abana aba ba Israeli asenge ncho bachandetwe n'Abamediani abaiga abande babo bakaliye chinchera cyo kwebisa kurwasa Abamediani aba. Biblia egoteba nga bakagenda ase bitunwa ase emetaro yarenge ase amakuruma arenge erinde banyare kwebisororo Abamediani babanyora nonya bakoreta iyo Bamediani bageti ko batiga. Biblia amanya ukwana nga Abamediani abaga bagabakira ase enambe nene mono omugando monene ekero bacha ase nsiga y'Aba Israeli paka bakarenda chiema chiabo bagacha bakarubeka obumenyo bwabororo. Biblia amanya ukwana nga kibarororo mbata kagotigera abana ba Israeli banyore none ndagera endagere yonsi bale ko bagosimeka nigo bale ko lenta chombe chiabo barenda chibarasi chiabo ne chibunda chiabo chatiringe endagere elia elinda abana ba Israeli mbanyora endagera bakolia. Ekera abana ba Israeli bagenda gochadeka Biblia amanya batatebinga bakeiranira barabwa abanyene bakebulia gosenki kiagera ayanyara koba agotonyora. Biblia amanya ukwana iganga bakaimoka bakamunjokera bakamurera omonene Nyasaye bakomotebya omonene Nyasaye niga kigwato tiga twachandeka ase enseye iga. Nari Biblia egoteba nga ekera bamurera omonene Nyasaye Nyasaye akanyara koboko iwekerero kiabo nari ekera achiko iwekerero kiabo nari agotoma omosomboye okogenda gochia ase twasoma 11 n'omumalaika oribwo omonene agacha agaikaransa nse y'omote ongabuno omotontera. Ekera ikaransa nse y'omote oyo ongabuno omotontera akara ikaranse tororo agacha kurigereria akarora omumuro oyo orekorokwa Gideon oyo orenge omurwani esegi ekerage na akamorogo siengano aseke mitero aseke mitero gie divai na liago chikoligereria okomotebya nga Gideon ine aye Gideon nigonganetie nyare kogotoma ochigokonya abantu abaiga ekera agendete gokwana mangana iyo igana Nyasaye nari gototebya nga nari Gideon ajo gokwana goteba yo mone none ore amona intwe na ase kirende ayonsi atonyorire. Gideon gotebi wara agenda ajigokonya abana ba Israeli asesegi kati y'Abameleki n'Abamediani lakini rende imeyaye tabwati okwegena nogo semeria nga nanyare ekiagera ere n'omuntu oyomo n'abana abayiga b'Abameleki go barabange abantu b'Abameleki barabange nande buna barabange nande senka yabo tari ero mu mwana umutangi niga akari umwana onse
akamenya kumubolia omumalaika oyo iga nakira anyalekana enche enyale egesaku nkorwa nigo keregeke abantu baito nigo barabake abamidiani nigo barabange naryo omumalaika bw'omonene amoiraneretie ase 14 iyo ng'a omonene ageyonchora gochia asare akamotebia genda chinguru ekyo kyao otorie abaisiraeli kurwasa amaboko abemediani ninche nagotoma okumenya kubuli ngaine nakinda agende nga naye wantoma nakinda anyare kumenya nga naye wantoma ningadetie nyare korora ekyorokererio kegontebia nga naye wantoma Biblia manya gukwana iga akarwororo akabatebia 15 iyo nga Gideon akamubori omonene one nakinda akore batori abaisiraeli amate yane nigo erenke kubwa amate chinde asegesaku kya Manase na ase nyomba ya tata inche tindi omonto manyekanete omonene akamwiraneria inche nibamo naye no itaba Midiani buna nigo bari omonto oyo Bwana asifiwe ekera igwo gosemeria agatebiwa ngatari ayo kogenda esegi nindamo naye ninche nagutumire ase mambi yabono ningindagete gukwana wetera somugano oyo iga amangana makena arenganetie nkwane wetera somugano oyo iga ingana litangani ndirianga ekere mwanya bantu aye mwanya bantu na inche ekere twakolire ebibe Nyasaye niga akorente gesusuro abana ba Isiraeli go barenterwe gesusuro asenge ncho bakore ebibe na mwanya bantu naye onye to utige ebibe igora anyore gesusuro asobugimo bwawo egesusuro ekegani go yakoretere mechande emenge abana aba bakurukwa aba Isiraeli abamediani bagacha kubachanda asenge ncho bakorete ebibe nelingana Nyasaye kero kori soma ningo ligoteba tali abamidiani woka baje tororo nejuba chiri chebisa ko abameleki na baro bagachororo nabantu bari kurichinsa mocha bagacha kubarwani eyeminatinaki ekero gokore bibe nigo igora chinchira chinyinge saitani weterororo okorentere mechanda senka yawo nakiyare ko babuya asemambi yabono otige bibe eride menganye iga saitani yago akoigora eride yarete mechanda wo teyara ko bororo ingana lya kabere ekero ogokore bibe Nyasaye niga korenta ababisa abanga sori aba Israel ababisa babo balenga ameleki boko lakini nganonyera ameleki balengororo nande Biblia manyagotebanga ebisa kubinde bigachora abantu kurumocha bagacha na abari bikuru ebisa kubinde igongekero gokore bibe emenganye menge ko igora kwanyora babisa abange ringana lya gatatu ababisa baito nigo bagosari ebintu tobwata abana ba Israel ebintu byabo bigasaliwa abana ba Israel chindagera cyabo kigasaliwa abana ba Israel mbatware ndagera bakori buya abana ba Israel mbatwaro moremba se bakomenya ekagera bakaligia amakuruma bakoligia chingoro bagoswaime bebise ngana into y'abana ba Nyasaye ekero tali okore ogwancha kwa Nyasaye nigago tobwatoka erinde kera tobwatokire twanyora babisa baito basalie ebintu biri tobwata tabera atoke no bwate bintu bwo kero kende saitani asalirie tabera atoke no bwate bintu bwa kolera sobo gimoboiga nonya kwa bikoreta se kinguru kinene saitani orentire omoikomobe orentire birecha byatagoire onye no bonda kwa bwate okourire onye neni bo kwa bwate yakule wate birabarogi bayerogi onye na abana kwa bwata bangaine sukuru balirire asenge ncho gwakolire bibe lingana Nyasaye ni oli gotokurera semambi abononga ababisa baito igatonyale ko babwa
witira asogocemeria omonene Nyasaye. Ring'ana ria kana rĩo gũkwana nĩ riga ekere tũramũrĩra omonene Nyasaye unacie gĩtabu kĩa Saburi kĩkarĩ gũkwana 34 na 15 ibereke gotebanga ekera abanye n'oboronge bakũrĩra ng'a bakonywe omonene nigakũbaigwa na kũbatũria kũrwa ase emechando yabo omonene anyare koboko bakwa ng'a ekera abanye n'oboronge bakũrĩra ng'a bakonywe omonene nigakũbaigwa naende kũbatũria kũrwa ase emechando yabo igo goika tũmũrĩra omonene Nyasaye onye tũganĩtie ebibe mbito bua goika tũmũrĩra omonene Nyasaye nekere tũkũmũrĩra omonene Nyasaye ring'ana riaye nigo riateba ng'a nigo tũranyare konyora obokonyi naende Nyasaye natũigwe na gũtũtũria kũrwa ase emechando yaito yonsi nakiare koba buya tũnyare koba tũkũmũrĩra omonene Nyasaye ekiagerere nkoigwara amasaba aito. Ring'ana ria gatano Nyasaye botambe nigakogenda ase omonto oria ariganirie goikerania emeroberi yaye. Bibilia yakwana buya iga Nyasaye agatuma omumalaika akagenda gochia ase omogondo oria oyoashi ase oyo orenge ise Gideon kaikororo no Nyasaye akonyora Gideon ore emeremo yabo yanka yogosia engano. Igo in other words Nyasaye kero yo muito otongira sense iga Nyasaye nakobekirete ensemo yawo gokora. Biblia okwana se kitabu kya Yeremia 29 yatebanga nimanyete emeroberi ombwate igoro yawo nemeroberi ombwate nigere emiya egokora onyare koba gokogenderera igo ayo omonyene nonya twe manyeti Nyasaye kera gotongete emeyenda ya babo omino nakobekerete emeremo aganeti onyare koba gokoyekora. Oyo Gideon nigabe twabo murwanie esegege ata nase eng'encho eyo Nyasaye akarora nera agochiera nanda akamanyanga yako monyohora. Ring'ana rinde nare gokwana neriga Nyasaye nigakorigereria omonye chinguru cheito namanyete Gideon omurwanie esegege ata tachierete muntu onde bwensigo Nyasaye naye gokwana are naye ase emambi yabono ekiagere gento nkera akobekerete aganeti onyare koba kogokora nabera atoka ase ekanisa eyore Nyasaye naganeti onyare koba bogoseseni ase ekanisa eyo Nyasaye naganeti agotumeke onye namagotera ase praise and worship otoke ng'ana omokore Nyasaye asoko moterera Nyasaye naganeti onyogochorete ase eng'encho aganeti osabere ekanisa eyao onyare kobeka amarwa onse wetera ase amasaba ao abana ba Nyasaye banyare koba bagoseniwa n'abana Nyasaye otoseni n'ekinibo erinde wetera kinibe cheito tonyare gochirwa chikore emirimo ya Nyasaye erinde erieta ry'omonene rinyare koba rikobakwa. Igo Nyasaye tariko gotonga bosa torio mogetongwa getongiro bera bosa ogoteba ng'anje tinkonyara Gideon yatebete ng'anje tinkonyara egesaku yaito keregeke naende injeni jakamura kari ganse kabisa egesongo ikari goteba ng'a nero orenge omokepi nagaiga nera egegusigia magoteba ng'a timanyekaneti nabora abe tumanyekaneti nabera aba bantu bakomanyete chinguru chiao ng'aki ching'ana lakini Nyasaye ori okorangeirie namanyete chinguru chiao ayegento gokora korogwancha kwa Nyasaye bunanyare koba okorangeria onyare okora emirimo yaye buneganeirie. Ring'ana rire nare okwarire riga ekero Gideon atebunga genda bono chikorwani ogenda chikorwani abantu baria igatware tobwoba lakini Biblia amenya okwana ng'a ekera ari kogenda seseye iga ari goitaba Midian muno muntu kurwana omuntu oyo igemeganda teri gokumeka asosi bwa Nyasaye nabokonyora emeganda emenge ekorigeretie etagete gogosareria ndoto yao gose etagete gokorwania Nyasaye tari korigereria emeganda Nyasaye niga korigereria
ekeu kiria abekire mehau Gideon akare goteba ngonye na nyorire okonyo akwanchirwa sobosi bwao bono rori ningende segi hallelujah. In other words, ingita okwana negane tina ndori yo wanchiru kwa Nyasaye. Gideon gateba ngabono onye na nyorire wanchirwa bono nyorokie gintu gekonyoroki nga naye Nyasaye watu mu malaika uyo ukwana monaichi kama tebigenda kama tebi untagetengene korosi ndagera nkorente akagenda karosi akanyenyeke akambuli akabwata karosi umusoli omuya akayerentera umusomboli Nyasaye ekera morentera musombo Nyasaye akamutebono ntagetokore iga tulikongandi bwata iga umorase getareke yegoro bekere nyameye kwarosia ne mugati kwarosia akamanya kuimuka kayesie manoko boko ne nyibo yaye umuriro karugoro ekengwanso kerike gasambeka naliyegire naito kumanyanga atari omuntu akwana nero kawaida niga ukwana muna Nyasaye uri iguru Nyasaye ngo kwana ari abantu baye ekera umuntu kwerura asemere mu Nyasaye ekera watigire bibe ekere ko imogere kwa manyire nga Saitani ekera akiraso ubo bwawo niga korensa ababisa bange ekere kwa manyire nga Nyasaye ngo irene liara masabao ekere kwa manyire nga Nyasaye niga kutonge tasinge choringana gete ekere kwa manyire nga Nyasaye ekera kwanyo akoiro wanchirwa nobo mubuyi bono mosemeri Nyasaye oyo iga nakinale ko gutigera lingane ligasema mbia bono mbonko bolinga Nyasaye tigao konye asema mbia bono tortige amangana yebibe totige gokore ebibe tonyare ko muwendero monene Nyasaye gitora atige ebibe to muwendero monene Nyasaye na toseseniwe intwe nechinyomba cheito nechikanisa cheito nebinyoro byaito nabantu baito bose bagusi natomenya no morembe tiga Nyasaye tokonye twins weterase lingane liga linyare ko bali ogosini asema mbia bona subimo bwao tiga tonyare ko batogusaba so gukora monene Nyasaye nako wakire naenda sema mbia bono aye nigoro munge bwa mabera monene Nyasaye aye kwarojere tabana ba Isiraeli amabere kere bakorerete na intu asema mbia bono twarerire gocha so bosibwao notororera amabera otoliegesa gwito kyo mugusi otoliense ito ya Kenya otoli Nyasaye bonse bali bateke bagotekereta sema mbia bono elinde ka tonte koligyo bosibwao elieteri awo nyako baliko bakwa na nyako wo bonene kale na kale litukeliga tuwatigire meroberi yonse erabe kikanise ito chigoze busasi maseri tukoli alero monene ukwane ne myo y'abana bawo linde Nyasaye bali barabo rwaire bali babwate mechano awo n'abana ba Isiraeli babwate unyale kumira ne mechano yabo ide Nyasaye wone bwabo rekana sabagi mabo tiwo wanje kwa okoleke bone kiana sabira se ngegeritenga nokoro munoligetie kiana sabire ya seretera Yesu oyoro motorio ito amen. Amen. Biamono sana Reverend yase ngana ligija inga Kristo nabwatekerenga asamagi maito aliandansia sori obokorere boli yakoete Nyasaye nari nekerenga kyo gochikugutumeka nari nekerenga kyogo kwali bagalia bene unyara ko mukorere meremo igo bono ali bagane yago unyara ko irege tambokero na Nyasaye anyara ko gutumeka senchira ya bene biamono sana ligana ligi yakegema tumebarikiwa sana bono rende tingo kwa daika ya